Nyob zoo ib tsoom kwv tsoom tij los yog tsoom niam tsoom txiv los tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus tib si. Zoo siab ntau uas kuv li ko ab yuav rov qab los mus nrog peb tham txog ib txoj lus paub los yog tham txog ib nqe sab sij huam. Nqe sab sij huam uas kuv yuav los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab tau hnov tau paub ntawm no yog hais tuaj ntawm ib tug phooj ywg nws tau sau ntawv tuaj rau kuv hais tias, tij laug li ko ab, kuv xav nug koj seb koj yog tus paub paub ntau yam ntau tsav no ua li no, koj ho puas paub txog hais tias yog ua li cas kuv ib sab noob qes loj ib sab noob qes me lawm, es ua li ntawd tsam lwm hnub kuv yuav poj niam ne, es puas muaj me nyuam los tsis muaj thiab. Tus npawg no mas kuv tsis paub hais tias nws lub npe hu li cas, tab sis nws tau sau ntawv tuaj rau kuv nyob rau hauv qhov channel no, tab sis cov sau ntawv tuaj nug kuv no ces ib txhia ces kuv muab nws tshem tawm lawm. Kuv mam li hais coj los rau peb sawv daws tau hnov xwb kom sawv daws txhob paub tias nws yog leej twg thiab. Yog li no tsoom phooj tsoom ywg, peb sawv daws ua siab ntev los mus sib tham txog qhov nqe lus hais tias yog vim li cas ib sab noob qes loj ib sab noob qes me lawm es yog li ntawd ho puas yuav muaj me nyuam tau. Qhov no kuv yuav thov teb rau koj tus ua kwv hais tias tam sim no koj tseem tsis tau muaj poj niam me nyuam los kuj yog ib qho zoo, ho txawm muaj lawm los kuj haj yam yog qhov zoo. Qhov no kuv hais rau koj tus ua kwv paub hais tias nqe lus uas koj yuav hais rau kuv kom kuv los mus teb thiab qhia rau koj seb puas muaj dab tsi kub ntxhov lossis puas yuav muaj teeb meem los puas yuav zoo los yuav phem rau koj tus kheej los yog tag nrho rau peb ib tsoom txiv neej. Hais txog ntawm koj hais tias koj ib lub noob qes loj ib lub noob qes me lawm es yog li no yog koj yuav poj niam no puas yuav muaj tau me nyuam. Qhov no mas kuv qhia ncaj ncaj li no rau koj tus ua kwv thiab peb ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws tag nrho rau tej txiv neej thiab tej poj niam uas nej cov txiv, nej muaj txiv lawm tib si los kom nej sawv daws nrog kawm nrog paub thiab. Tus me kwv ntxawg, kuv yog koj tij laug li ko ab, kuv yuav qhia rau koj paub hais tias hais txog ntawm koj ib lub noob qes loj ib lub noob qes me ces kuv hais rau koj hais tias seb lub noob qes loj ntawd puas yog nws o o liab ploog es nruj nruj es zoo nkaus li tej rwj uas yuav paim ntawd es mob mob ncus ncus los nws yeej zoo zoo li qub nrwg nrwg tiam sis ib lub tsuas loj ib lub me zog xwb pom puas yog li cas. Mas qhov no mas kuv qhia rau koj hais tias yog koj ib lub noob qes loj ib lub noob qes me es nws yeej tsis yog mob tsis yog ua li cas, ob lub noob qes nrwg nrwg ib yam, tab sis ib lub loj ib lub me no no xwb no mas, qhov no mas kuv hais rau koj hais tias pum ka tim xwb tsis muaj mob tsis muaj dab tsi li na. Ho yog hais tias koj lub noob qes loj ib lub noob qes me es lub loj ntawd yog lub o o nruj nruj liab ploog mob mob ncus ncus zoo nkaus li lub rwj yuav paim no mas qhov no yog muaj teeb meem koj yuav tsum tau nrhiav tshuaj los pleev ua li lawv tej laus hais koj yuav tsum tau mus nrhiav cov qos npua qus, cov qos npua nyeg ne, koj yuav tsum mus nrhiav cov qos npua nyeg coj los mus hov pleev thiab. Koj mus nrhiav noob txiv tob coj los hov pleev thiab no mas tej zaum koj lub noob qes nws thiaj yuav rov qab nqeg thiab thiaj yuav tsis mob ntxiv, lwm hnub koj thiaj yuav muaj tau me nyuam na. Ho yog koj tsis kho koj lub noob qes zoo li no es koj lub noob qes o o mob mob liab ploog nruj nruj li no koj tsis kho ces lwm hnub na ces koj lub noob qes no qauj lawm na. Koj lub noob qes no qauj lawm ces tshuav ib lub xwb ces tej zaum yuav ua rau koj muaj tsis tau cov kab tub kab ntxhais ntawd, yuav ua rau koj muaj tsis tau me nyuam na. Tos luag tej laus pheej piv txoj lus hais tias niaj hnub nim no yog noob qes nruj nruj khov khov ces tsis nrwg ces yeej tsis muaj me nyuam zoo no mas qhov no mas yeej yog li ntawd tiag os. Mas yog li no, yog koj lub noob qes mob o nruj li no es yog noob qes loj li no lawm no mas koj yuav tsum tau mus nrhiav ob cov tshuaj li no coj los hov pleev ces zoo ces lwm hnub ces koj yeej muaj me nyuam na. Ho yog hais tias koj lub noob qes ib lub loj zog ib lub me zog tiam sis tsis mob tsis ua cas li, nrwg nrwg plhaub nyias nyias nrwg nrwg, koj ua paum mas yog nplawm lub di paum nrov npaj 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 no xwb ces kuv hais rau koj hais tias peb Hmoob nyob hauv qab ntuj khwb no tsis hais Thaib tsis hais Mab tsis hais Suav tsis hais Hmoob tsis hais Meskas tsis hais dab tsi kuv xij, hu ua noob qes no ces tib neeg no na, noob qes ces yeej yuav tsum ib lub loj zog ib lub me zog li na, yeej tsis muaj ob lub yuav sib luag li na. Tsuas pom tej tsiaj mas ob lub noob qes thiaj sib luag xwb. Tsiaj mas tas noob qes sib luag mas ntuj tsim los kom tsiaj ruam na, tsiaj tsis txawj hais lus mas tsiaj ob lub noob qes thiaj li sib luag. Ho tib neeg no mas ntuj tsim los txawj xav txawj hais lus mas txawj paub qhov siab qhov qes qhov loj qhov me mas ntuj tsim los ob lub noob qes thiaj ib lub loj zog ib lub me zog no na. Tsis muaj ib tug tib neeg twg es ob lub noob qes yuav sib luag zos li los mas kwv ntxawg. Koj saib koj ob lub noob qes ho yog hais tias tseem nrwg nrwg, ho plhaub nyias nyias, ho koj mus kev lossis koj nyob tej ib tshim tshav kub kub, koj xuas koj lub noob qes nrwg nrwg tawv nyias nyias, koj muab tuav nruj nruj mas yog koj xuas nplooj nqeeb hlais mas a cas tawm noob qes tawm plaws to tuaj mus thiab na. Mas yog koj lub noob qes nrwg nrwg npaum li no ces kuv hais rau koj hais tias txhob poob siab li. Yog koj tus poj niam ntawd tsis muaj me nyuam mas thiaj li xwb, yog koj tus poj niam ntawd muaj me nyuam zoo zoo mas, zoo nkaus li daim av uas zoo zoo no ces ib teg xwb yeej muaj hlo li na, tej zaum txia kua ntsuj ntsuav mus hnov tsw xwb los yeej muaj tau lawm thiab na. Ho yog hais tias koj lub noob qes yeej nrwg nrwg li ko ces txhob poob siab li mas kwv ntxawg. Txawm tsis yog koj, txawm tsis yog leej twg los noob qes yeej ib lub loj zog ib lub me zog li na. Txawm kuv kiag los yeej ib lub noob qes loj zog ib lub noob qes me zog ib yam koj hais li na. Mas qhov no kuv thiaj qhia thiab teb li no rau koj kom koj tsis txhob txhawj, koj tsis txhob nyuaj siab. Ob lub noob qes mas yog loj ib yam mas nws yuav hnyav hnyav ces yuav tsis zoo mus kev ces Yawm Saub yeej tsim kom ib lub me zog ib lub loj zog. Mas lub me zog mas yog lub rau cov kab ntxhais, lub loj zog mas rau cov kab tub ntag no na. Mas koj mus nug tag nrho txhua tus txiv neej yeej tsis muaj ib tug noob qes yuav sib luag zos li. Yog lawv tsis paub ces lawv tsis tau saib lawv ob lub noob qes xwb lawv thiaj tsis paub, lawv xav tias ntshe sib luag xwb. Tab sis koj sim kom lawv mus muab saib zoo zoo es lawv muab nyem kiag los nruj nruj na, ces koj tsis nyem zoo saib zoo ces ob lub yeej loj ib yam tsawv thiab tiag. Tiam sis koj muab nyem kom nruj nruj los mus nyem kom zoo zoo xuas zoo zoo ne, ib lub yeej loj zog me ntsis, ib lub yeej me zog me ntsis no na mas thiaj li muaj me nyuam. Ho cov ob lub noob qes sib luag zos mas kuv tsis tshua tau pom dua li na, xyov puas tshua muaj thiab. Xuam coob ces yeej yog ib lub yeej loj zog me ntsis, ib lub me zog me ntsis xwb. Hu ua peb txiv neej tib neeg nyob ntiaj teb no, ces noob qes ces yeej zoo li no li os. Mas qhia tseeb tseeb li no rau koj paub xwb lauj. Yog koj tsis tau paub es koj txhawj txog koj tus kheej no no ces txhob txhawj lawm. Es kav tsij rau siab ntso noj mov mus txhab kom ob lub noob qes ntawd loj ntxiv xwb, thiab rau siab haus Ovaltine, txhob haus npias no ntau tsam qau tsis tawv lawm thiab. Kav tsij haus tej yam muaj vitamin rau kom txhab kom muaj siav muaj zog xwb ces koj yeej yog txiv neej 100% ces muaj me nyuam xwb xwb li na kwv ntxawg na. Yog hais tias tsis muaj me nyuam lawm no ces saib koj tus poj niam lawm xwb, saib koj tus poj niam puas muaj xwb. Yog hais tias koj tus poj niam es mus kuaj koj tus poj niam yeej muaj es koj tsis muaj no ces yog koj lub noob qes yeej ib lub loj nrog lub me zog xwb tiag tiam sis nrwg nrwg no no ces tej zaum tim koj cov kua kab tub kab ntxhais ntawd, cov kua phev hauv no mas hais meej meej li no koj thiaj paub mas. Koj cov phev hauv tej zaum tsis yog cov phev uas dawb dawb es ci ci es yog nyeem ces nyeem tau dawb dawb ci ci. Koj cov phev yog cov ua ntsis ua kua ntxhais lawm xwb na, txho muag lias li kua ntxhais. Cov no mas tsis muaj me nyuam li na, hais cas twb hais na, tus poj niam nyiam muaj me nyuam zoo npaum cas los cov no ces koj nyiam ua tau npaum twg los yeej tsis muaj me nyuam li. Ho yog hais tias tus uas koj cov phev yog cov uas dawb dawb ci ci, dawb dawb ci ci es txawm ntshiab los ntshiab ci ci ho nyeem ua qau daws los tsuas nyeem ua qau daws tau ci ci mas cov no mas kuv hais koj na, tiaj kua ntsuav twb muaj tau, tsuav yog nkag tau teeb puav rau hauv ces muaj tau li na. Ho yog koj cov phev yog phev ua kua ntxhais li ntawd ces hais kiag tias tu siab ntau na, pab tsis tau, ib sim neej yeej kawg mus yuav me nyuam tsaub tom tej coj los yug lawm xwb. Mas yog li no kuv thiaj li teb rau koj tus kwv paub thiab qhia rau peb ib tsoom poj niam uas nej muaj txiv lawm, nej pom nej tus txiv ib sab noob qes me zog nej txhawj thiab nej ntshai hais tias tsam tsis muaj me nyuam lauj los yog li cas, kom nej sawv daws hnov kuv cov lus no lawm no ces kom nej paub thiab nej ua siab loj txhob ntshai. Peb txiv neej Hmoob nyob hauv ntiaj teb no tsis hais mab sua Hmoob dab tsi Amelikas kuj xij, nej leej twg tsis ntseeg na, nej yeej meem mus saib nej cov txiv cov noob qes zoo zoo nej cov poj niam na. Nej mus saib nej cov txiv cov noob qes zoo zoo nej sim thaum lub sij hawm sib ua na nej sim muab nws ob lub noob qes coj los tuav nyem kiag kom ceev tsawv saib zoo zoo nej thiab nej muab xuas zoo zoo nej, ib lub mas yeej loj zog, ib lub mas yeej me zog li na. Tej zaum mas raws li kuv xav na, mas lub noob qes uas nws me zog mas xuam maj mas peb cov txiv neej no mas lub noob qes me zog mas yeej poob rau lub sab laug na. Mas raws li kuv xav thiab kuv muab ntsuam xyuas mas lub sab laug no mas yog lub uas txiv neej lub no na. Xuam maj mas peb cov txiv neej mas muaj ib txhia mas cov noob qes me zog mas yeej me zog rau sab laug ntau xwb, ho kuj muaj ib txhia kuj ho me rau sab xis thiab. Mas yog li no mas kuv thiaj li muab tham li no qhia pub rau nej cov tsis tau paub. Peb cov txiv neej kiag los peb yeej tsis tau tau saib peb cov noob qes zoo zoo los peb yeej tsis paub tseeb hais tias, peb ua neej laus li no, peb ob lub noob qes puas sib luag thiab no. Niaj hnub nim no kiag los kuv yeej tseem ntseeg tau hais tias muaj ib txhia txiv neej na, xyov tes nws puas tau saib rau nws ob lub noob qes hlo li tias nws ob lub noob qes no zoo li cas xyov nws puas tau paub li thiab na. Muaj txhia tib neeg npus npus las mas nws twb tsis tau paub saib nws noob qes, nws twb tsis tau kav saib nws rab qau thiab lub puaj tsaim ntawd zoo li cas nws twb tsis tau saib thiab os. Muaj tej txhia txiv neej a, tsis tas li no xwb nws li los tsis tau saib ho nws tus poj niam li los nws yuav kiag tau los ua neej txog hnub hnub nyoog 40, 50, 60 xyoo los nws twb tseem tsis tau muab ntxi saib tias xyov poj niam qhov hauv zoo li cas nws twb tsis tau paub li thiab no. Muaj tej txhia txiv neej mas tseem npab npab nauj npus npus las li no thiab no na. Cov no mas kuv yeej tseem ntseeg tau tias muaj ib txhia na peb cov Hmoob na. Mas qhov no kuv thiaj muab coj los tham qhia rau peb sawv daws cov txiv neej cov poj niam, nej cov poj niam uas muaj txiv lossis cov txiv neej muaj poj niam lawm los tsis tau muaj kuj ib yam nkaus, kom nej sawv daws saib nej cov noob qes hais tias seb puas yog li kuv hais. Yog nej saib nej cov noob qes yog leej twg li ob lub noob qes sib luag zog thiab mas haj yam yog qhov zoo xwb na cov phooj ywg na. Kuv qhia ib qho me me ntxiv hais tias yog leej twg ob lub noob qes na sib luag zog na, ces koj tus poj niam yog poj niam muaj me nyuam zoo zoo thiab no no mas ib teg tub ib teg ntxhais ib teg tub ib teg ntxhais li ntag os. Muaj ib teg yog tub ib teg yog ntxhais ntag na. Ho yog hais tias cov ib sab loj zog ib sab me zog lawm no no ces tej tus ces nws ho me mus rau sab xis, ces nws me mus rau sab xis lawm no ces sab laug loj no ces nws muaj ntxhais ntau xwb no no na, ho tsis tshua muaj tub li. Ho tej zaum mas tej tus mas nws ho sab me, ho me mus rau sab laug, sab laug ho nyob rau sab xis ua no no ces nws muaj tub lawm xwb xwb nws tsis muaj ntxhais ua no na. Peb cov muaj ib pab tub lossis muaj ib pab ntxhais uas nej tsis tau paub txog mas nej saib nej lub noob qes lawm, nej saib nej lub noob qes. Tej zaum mas nej muaj ib pab ntxhais na, nej xav tias ua cas muaj ib pab ntxhais xwb tsis muaj tub li no mas tej zaum nej tsis saib zoo mas nej lub noob qes sab laug ntawd nws loj dua na, mas sab qes uas sab xis ntawd nws me lawm no no na, mas nws thiaj li muaj ntxhais coob coob xwb no no. Tab sis mas ywj ua ywj ua ces txog thaum kawg no no ces tej zaum ces sab me ntawd nws los kiag tau ib tug mus yeej kiag rau tus cov sab loj ntawd cov kab ntawd na ces nws mam li muaj kiag tus ntxhais ua no no na. Vim rau qhov sab me ntawd ces cov kab ntawd na, cov kab ntxhais ntawd na, Nws tsawg lawm ces nws mus thaum lub sij hawm nws cov phem nws tawm ces nws tawm cov kab ntawd tsawg dua cov kab tub es los yog cov kab uas lub sab noob qes loj ntawd cov lawm na, ces nws mus tsawg zog ces lawv muab nws huas huas ces nws mus tsis yeej rau pem ces nws poob ces lawv cov kab ntawd mus rau pem ces lawv yog tub pom los yog ntxhais pom los yog cov coob ces lawv yeej lawm ces nws tus poj niam ntawd thiaj li muaj tus me nyuam tub los tus me nyuam ntxhais ntawd coob dua no no na. Mas nws zoo li ntawd os. Mas nej yuav tsum ntshai siab zoo no. Ib yam zoo nkaus li koj yog ib pab neeg koj nyuam qhuav muaj 10 leej xwb na, tiam sis lawv yog ib pab lawv twb muaj 20 leej, nej sib xeem khiav ua ke tag nrho qhov ntawd mus rau pog tim lub roob na. Lawv coob lawm ces txawm li cas los nej mus txog ib tug lawv twb txog ob tug lawm na. Ces yog li no ces yus sab me nyuam ntawd yog sab tub coob lawm pom ces sab ntxhais tsawg ces sab tub pheej mus tau huam ntej ntau ntau tas li xwb, pab ntxhais ntawd nws mus tau tsis tshua txog li no no. Ces ntev ntev ces pab ntxhais ntawd ib tug mam li ho huas tau mus txog thiab, ho mam ho huas tau mus ces ho mam ho mus ncaj mus txog ces mam nyuam qhuav muaj ib tug xwb, ho twb rov qab mus muaj tub dua lawm thiab ua no no na. Mas vim yog li no lawm, vim rau qhov hais tias cov kab tub kab ntxhais no mas kev kam los ntawm ib lub noob qes loj ib lub noob qes me. Ces yog koj lub noob qes na, nej mloog zoo na, koj lub noob qes lauj, lub noob qes sab lauj na, yog lub noob qes me lawm no no ces lub noob qes sab xis na, yog lub noob qes loj lawm no ces sab xis yog sab muaj cov kab tub na, ho lub sab lauj no ces muaj cov kab ntxhais. Ces kab ntxhais no mas nws nyob sab lauj no mas lawv thiaj hais tias yog txiv neej sab no, ho kab tub nyob sab xis no no ces lawv tias yog poj niam sab no na. Tom niaj hnub niam no leej twg yuav tau poj niam muaj me tub coob coob xwb ces lawv pheej tias yog niam hmoov xwb tsis yog txiv hmoov, txiv hmoov mas yog ntxhais no no mas lawv hais li ntawd. Mas yog koj lub noob qes sab lauj yog lub me lawm lub sab xis loj no no ces koj yug tau tub coob coob xwb na. Ho yog hais tias lub noob qes sab xis ho yog lub me lawm es lub sab lauj ho loj zog me ntsis lawm no no ces yug tau ntxhais coob coob xwb, tub ces tau tsawg tsawg no no na. Lossis xyov puas tau ib tug kiag li kuj muaj, ho tej zaum tub li tub tau kawg mas ho muaj ib nyuag tus ntxhais los mus kheem yeej mam dhia mus txog khim uas nws muaj ces mam ho muaj xwb no no thiab ces thiaj li hais tias lub noob qes tsawg ntawd nws cov kab tsawg lawm ces yog lub noob qes tsawg ntawd yog ntxhais ces cov ntxhais dhia mus tsawg ces thiaj li caum tsis tau ces thiaj li tsis tshua muaj ntxhais. Ho yog hais tias lub me ntawd yog lub tub cov tsawg lawm ces cov tub tsawg cov ntxhais coob ces cov ntxhais huam ntej ntau ces coob coob ces lawv yeej xaiv tau tus twg los yeej yog xaiv tau tus ntxhais thiab ces tus ntxhais yeej muaj ces tes twg los thiaj muaj ntxhais. Mas yog li no mas nej yuav tsum mloog zoo zoo qhov no mas nej thiaj nkag siab. Peb tsis paub mas peb pheej xav hais tias ua cas yus lam muaj tub xwb tsis muaj ntxhais, xyov yog yus hmoov tsis haum los yog tim poj niam los yog tim yus los yog los qhov twg los li lawm. Qhov kab tub kab ntxhais no tshwm sim los ntawm peb cov txiv neej los mus na. Peb ob lub noob qes no mas nws yog cov kab tub kab ntxhais nyob hauv, ho peb cov phem no mas yog los peb cov roj ntsha los hauv tus hlwb los mus na. Cov phem yog cov uas zoo tshaj plaws uas yog cov uas Thaib hais tias hormone น้ำเชื้อระดับที่หนึ่ง no nyob hauv yus lub laj kais no no na, nws zoo li ntawd os. Mas cov kab tub kab ntxhais yog cov nyob rau hauv yus ob lub noob qes. Ces thaum twg cov roj ntsha nws los lauj no ces cov kab tub kab ntxhais nws tawm hauv ob lub noob qes los sib npuam kiag nrog ua ke ces cov kab tub kab ntxhais no nws thiaj li tau cov kua phem ntawd lij na, nws thiaj los lij tau rau cov kua phem ntawd mus rau pem mas cov kab tub kab ntxhais no thiaj mus tau cais rau pem poj niam lub npua mas poj niam lub npua thiaj mus qhwv rub tau tus kab twg ces tus kab ntawd mus xeeb tub xeeb ntxhais rau hauv poj niam lub tsev me nyuam lawm xwb. Mas yog li no mas peb pheej tsis paub txog qhov no mas peb pheej xav hais tias ntshe yog tim li cas cas muaj tub xwb tsis muaj ntxhais lossis muaj ntxhais xwb tsis muaj tub. Ces los vim qhov no yog los ntawm peb cov txiv neej ob lub noob qes. Yog tus txiv neej twg yog ob lub noob qes sib sib luag li no no ces nej ntsia os, nws yeej ib teg tub ib teg ntxhais ib teg tub ib teg ntxhais li ntawd na. Ho cov ib lub noob qes me zog ib lub loj zog lawm mas yeej muaj me nyuam ib yam. Tab sis mas yog lub me rau sab tub lawm no ces muaj ntxhais ntau lawm ntag na, yog lub me rau sab ntxhais lawm no ces muaj tub ntau xwb no no na. Mas sab noob qes uas yog cov kab ntxhais ces yog sab lauj na, sab noob qes uas cov kab tub ces sab xis na. Ces yog koj mus saib koj tus txiv zoo zoo seb mas seb koj tus txiv lub noob qes zoo li cas. Yog koj tus txiv lub noob qes yeej muaj ntsis sib luag li ntau lauj no no ces tau ib tug tub ib tug ntxhais sib quas qas daws li os. Ho yog ib lub noob qes me zog es tshuav ib lub es lub loj zog no no ces lub me ntawd yog me rau sab twg ces nws yeej, sab ntawd ces yeej tsis tshua muaj tus me nyuam hom ntawd li lawm na. Mas yog li no mas qhov no thiaj muab tham rau peb sawv daws xav ua si ua qhov kev kawm nyob rau hauv YouTube hauv internet rau sawv daws kawm ua si thiab lom zem xwb. Tej qho tej zaum kuj yuav tsis yog thiab los kuj muaj, tej qho kuj yuav yog thiab los kuj muaj. Txawm li cas los peb sawv daws ib leeg paub ib qho ces muab tham tawm coj los rau sawv daws xav seb nej mus xav seb puas yog li kuv hais thiab. Kuv kiag los kuv yeej muaj ib sab noob qes loj ib sab noob qes me zog li thiab na. Ho koj tus txiv los ib sab noob qes yeej loj zog ib sab me zog li thiab ntag. Ho koj tus kwv ntxawg uas koj tau thov tuaj rau kuv los ib sab loj ib sab me zog los txhob poob siab, yeej muaj me nyuam ib yam nkaus. Txawm tsis muaj tub los tsuav yog muaj ntxhais kuj zoo tag nrho, txawm tsis muaj ntxhais los tsuav tau ib pab tub kuj zoo tag nrho ib yam nkaus li na, zoo tas ib yam li. Mas yog li no mas txoj sab sij huam noob qes loj noob qes me no mas kuv thiaj muab tham thiab qhia meej no rau sawv daws paub los mus xaus li no lawm xwb. Lwm zaus leej twg yog tshuav tej yam dab tsi tsis paub no los ho sau ntawv rau kuv thiab, ho hu xov tooj rau kuv lossis ho sau ntawv comment tuaj rau hauv kuv Cov sab sij huam no kuv mam li muab coj los mus a thib npais lossis rov qab coj los mus teb rau nej thiab tham dua rau peb sawv daws tau paub dua, tau ua kev kawm dua mloog kom lom zem dua nyob rau hauv huab cua na. Yog li no mas peb sawv daws los sib ntsib li no lawm xwb, foom kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, tsis txhob muaj mob txhob muaj nkeeg. Lwm zaus kom sawv daws muaj caij nyoog rov qab los sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.